It was a nice free kick. It was a nice free kick. Gwina Mayor Joan bunahedinga mudala omupiira bagumpye still anyagwina no grandma bavudde ne bamukwatira ddala ati grandma n'omwe abo bakumanya aho municipality Mbamanye oku baraakuteere. Mbwenu eriizooba tihaine h'okwina. Ati omushaija mukuru amanyikirwe ddala nga Junior. Junior naayesa omudala omupiira muhanvu nnyo. Bagubbye wano kati koja owulire ddala wano. Omushaija mukuru amanyikirwe nga Twebi naye nga ate still bagusuulidde ddala wano. Ani agwine wano Shame North. Bakyalina kudiba. Nibakangiramu ddala wano captain ani Grandma naayesa omudala. Mbwenu boona abatebeekanisa ekintu eki nitubasiima ahabw'okwenda kupuromotinga talenti zaitu omu Sheema Munisiparite egi. Itwe nk'abashambi twabaasa kweteekamu ekintu ky'okureeba ngu noomara batuha red card twayetamu omuhimbo gw'okugira ngu tubaase kurwana, turwane munonga kugira ngu twatwara ekikopo ky'okuba sente ezi babaasize kuteekamu omu mupiira ogu zibaire sente nyingi munonga. Enshonga enkuru munonga, tihariho omuntu weena kare aine obushengye bwe bwona butaano bwamukora gye atakunda mizaano because emizaano nereeta amagara marungi aha bantu, emizaano nereeta discipline. Kwija beebembeire Mbwenu let me take this singular honour to give the trophy to the captain of Sheema North. Congratulations.